poro mugano twenda sengambo kironganyerete ngane ntwani nero bayentomere gochaiga karibu baba Ndizi TV ngakiese kwa rumbiye biere omorali Jared ase lietanguruku Honorable Helen Nyamoita Misati no MC omachore ase county ito ya Kisii lakini ewadi yane Keumbu yebano ona ward yao ward yao kurweso gwake kuranke umbu lakini ward yao ko represent bono disability na kwogoteba abalema bonse bibale county ito no county ito ya Kisii lakini ward yana sengwa kekura Keumbu lakini ayabone kero gotare kero kora manganao go togoteba sege songo discharging your mandate igore Kisii engima kiagera ayabona bale marubonsi pi ebalense yeri aburi yao bale marwa Kisii moigure amabule limoja mwambolia lero nyasao nkonyire na chieto musubati oyo so mongino oyo no mongino le very busy no mongino wata mangana mangi twali adikaniri baba no nechi wiki berega na stinga muigara nganga kamote inga bono nchugo cha Ndizi TV no Ndizi TV baba ande iwenka mbiyama nago kira senge nchugo gwikagaiga kero konyengu Ndizi TV nakagango chanyo na matoke ngotache kurwari kurende na ikire tinyo reti toke na ene lipo ngoko abali itoke bakuri kagera no wansu mugusi lito buna ende thank you wa tigankoletero mugano sokoro nyuma yayo mwancho murigereria twanda sengambo mugano sokoro yane nabika bokenyo muna botambe igabwate engencho nembwa yogotosemi gosegonsemi nchebene wetera semegano Kakiyemo abika bokenyo sokoro yana kankaransia magorobe gimborege konyirira ante biara una botambe ngote binta ketokine obo musacha obe umusacha enkongonta ngwete yara ante biara eseye ko korama be nana bo wakanu nama be ko korama ya no akanu nama yara umwese ko yomo olegoro kunyantomeri so bo barenga bataka bere nyantomeri agachiakarigia ekibarua omochie wo mundo yomo olikoro kumukaya basi nyantomeri buna bali kuru mochie mutaka none gero kwa liko muri limo beroye igole korekana umunyanga nyangu utali nanguru kagende nyomberi yo mochie yo mukaya sabantu benyate bakuri megati nechisiagi bakonji yogati banyu chikwincha nebintu binde umwana olia ikini kyagiganchoka agasogoterera muno karo moleria aso mochioria ko babana gochie sukuru yara okonyoro mumuro yomo olikoro kubosire okona gokoro rwembereri ogochiba gwanchana na nyantomeri kuri na so mungino yo monyene nkai gasali kiremeremo kumotebia nanyori romwan no mwanchi oyone ndoche ngongo kirie agotora nyuma neto chakenka anio mongino oyo yara tabwate enkorongia gabwate enkoli mwamu gabwate ndikitani mungina chikonga nyantomeri nkonyuma le sobosire inda mwamwe kamotuoma libe tuli kamotuoma agasako likienchera agosalia okubwata ngokoriga owe kanas nyantomeri chitunda chitalinke komokani gochiomo chioyo nyantomeri okwanga kento mongino yakorete igashaka bapima limo ko bakugamba okubwata bosire okorutenke ndo mwakwambuka abuno yachera basi bosire kali maria umwise koyo okobutunere meremo kwera na sobo monginoria okolikomoreri omwa bono kogoka ngabona akanyaro kaka bona kana gakori nkare gosoka gochimuinaria na nja bosike bane barabatarasoka basi bono mwise koli akabasobole nebirengero liebinge akaraniro botaka abwate kagendereta asenchereria limo kakale goeta okonyora omwana omochio yo mukaya omoke okarekurwe sukuru bweka mwana oli genta akolete yara gitago kwanika akabwato omwana oli akamugorera sote eria kayebekirania kaliogo esumo mwana oli kanyo gwekanyomba okomokoba bakanyomba okonyoro morerio lino ale okomotebia ye
abana aba mbabwate enchera barekorerwa tagotiga abana bakona gotangatanga boka chipara none chirori kirabatache gose bengi bibaite kumboira omwana esumo yara mwana oli botukuboria okorwara mwana oria ogotwekamo gatwekamo omugano ogocha ng'aya omwana oria mbarochekanete na nyarebe kobachi okoro boringo rubo kuru postmortem mwase gesongo bakanyora omwana esuma ariete bagoteba tiga torakora matanga inyaruke ipaka toyebeke ime anda yara nyaruke yenero ochire bweitirie kebekeri akorete bariko bakora matanga bakona bakora matanga nere ochire bwebekire ngori kobagocha sobo komurigia einde bamubeke echera bakonyora na matanga yagenderete origeteri uko ligoteba ng'ago nakwa ase eng'encho y'omwana w'omotachiri naita ase eng'encho omotachiri mokaya ambutete emeremo tinyomwa na bosire naende agasiba bosire echera bono bono abanto baminto omotachiri oli bosire gachikorora mokaya gachikorora riuko riria nero ogwakanse ogotweka sokoro kanimo kimotu gorogonte yara kore enseye tema gokora amaya ko kende yose okora riya yose ribe ogwakana insansa omugano sokoro yane omugweka abika bokenyora ije mwanjo muliria inyora ngeye Ndizi TV obwansu bwomugusi omurera sembe okurungo barema asobogima mbwate omosubati omongina Helen Nyamoita omo MCA omochore ogotendereta mangana yo barema ase account ito ya Kisii nereta sangana rituko eligaria lero Nyamoita nande karibu ase ntunde yende Ndizi TV Nyamoita wante bingaye ward yao nkeumbu Bono ntagetenko chida kaibereiga oratwerera omugano wase wenga Nyamoito yo ngayaiboire no kina kwao asobwengi Biamano morali charedi inchena ibole tu omwaka eliwa ya mo 1973 ngakina nangiboire na bole tiko bole mama ki inchena bana ibole tu ante yaya ko ibole tu kwa chaka gutatera iga ogachaka kobanga nkwarwara okoboko so ngakina kurwa buna ngiboire Nyamira County lakini bono lende aso iboire na bota soko iwande Kisii County bono nakinire igono bole mo bwane but tinanya wait na kinde omolemafu sengencho abaibuli bane mbatemete kongire school nenche nkabwati gosome school nkamanya obwene bwane ndoche tire ngora ngasomete primary gotira igasobwengi primary nasomete school Kurukugeteni primary school ere Nyamira County ogetutuma saba gachiba ward Masaba sub county Masaba not sub county Geteni no ase mwana koigwa bagatelinga chinyomba nje yete Geteni so that's where I come from no na ibole rina kayanche tata bwate kinanda yansire iriake agusire kwanza kanyora tore iboru lakini tata na bwate kinanda basi bona abono na ibole tu ngasoma ngaenda secondary school ne yali kuruka lenga Birongo secondary sengenjire nde yobotaka tukanya ko batoko genda oro na abana bande egachega sie kwanga enda Irondi secondary ere gochi nyari bali ali ngasoma roko na kora 1991 ngajoin Kericho TTC ngatrain buno mwalimu kali ngatrain buno mwalimu ngatrain obwalimu korwa buno ngali ku 94 nende nganywa mukengima angai kwali getu atangani asa tangana aligetu Migori aligetu Migori County kona ikoro lene ngasomi wiki satoiga ngasinyukulina chigali chirichi kwali gutarera ngoli kwamenya kulina tokaroke face me igo where did I see you mubatire me buna masasi so ngachanga ba transferred kuruwa gocha bakangacha Nyamira County kachi school Kurukukerango primary
kurweli nasomire cukuru chinyinge ase chisababu gete lakini nabo ngogochitebia chisababu echio egera abanto baito baba bagosiku bare na oborema nabo nare koenda esukuru kwanyora rinde nkoranyorwa because oroche omonto ore buya eronyo na obwesibi esibeti kare onye mbura yatwete rwakira matobe chabu oikire esukuru bono nche ngoike kwanyora nanyori kwong'erana na kwanyorwa ndabaete ticha na barabu na batari komanya oborema ucio omonto oremate njemaete obokong'u gwati charedi and like oyo otamanyete ndeki abang'eru uciere naga iga gagokora ki moire esukuru ende nande aranyorwa so nkaba ngonya koenda chisukuru ase emiaka eye iga nchendo chenche nasomire chisukuru chinyinge kobua chikorigi chiane ase eng'encho torochi nanyoru kwanyora rende barabu mbari understand because yere nare buya nabwata amagoro nabwata amaiso nabwata amagokonsi nabatransferred bono rende mpaka yaikeire iga nyasaye nkonya omwaka ori buna oerete nainche nka-apply nomination ye nyasaye agankonya nkanyora good omong'ina ngwataka komention iga abu okanyora emeremo naende okanywa mokigima natebana 94 nkarikwa nari narigetu actually riri kwari okora college kwari ukengima angandi ku 93 lakini emegorogore karaba so nkariku 94 kunari ku 94 rende nkanyora rende omwanchi ominto na bakurukwiri tabono kurukucharen lakini ntari aye trocha amaliete emogosha igore natakante bana ninde people na abana nimbwate omong'ina Helen Nyamoita ime yoborema ase obogima ngetasenia kemo gyoge yachire kuma ime na isiko yechingongo chiagusie korunga Ndizi TV turi live Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News Twitter yeito @Ndizi TV News nabage namba yesime noti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere sasato isato inye omugako ya mundi kirega korunga Henry Kinya osenkinya ndarte yabona kuruma choge gali oyo gali board chairman ya Rio Kindo Girls Secondary School agontenga brother power na bombaroche no mugeni yo kwa Helen Nyamoita na keep up the good job. Thank you very much, my brother, Chairman Henry Kinya Kurugali chinsemo chiaboma choge mkwalea mbosa wa choge na wanafunzi bali okindo watengambia bakora. Helen bono ndake tongire safari yao ya siasa. Kurugo bwalimu gotira nakiwacha goikira bono kwa rengelinga asikirete ka nyebe kase ke gotie ki ya siasa kera kero kwa 94 na ikaron kuliga liobo siga tinga gertinga kwenye wegire miaka yoko retire siasa yena nyachagete kindo mwalimu omwaka 2009 nari nachagete korora bobisa bagoicha batebanga barabuna na bobisa be union naro bakoiwa magoga bagokwana yani nare kora bako treated eng'enche ngiya kobwa into bona abalimu sina ende barobaire birogo mutugari into ebirogonya byaerire twisaransa chidesk oserinde twaruta chiresense twisaransa mokaiguri batinga abalimu bose baratenega mokoreiga abalimu twensi totene tokoreiga nande bona nchinda soko boko na koimoki igoro bona kore woka so egaiko mwaka 2010 enche ngateba yaya ekeroge ka abandi bagochi babori bakeruchikura enche tigangende embori so ngasoka isiko ngaboria ekerogo kia nati iko siasa yao yichaketa se obwalimu ase nati kuna sororo onyekero natebeti omoiticho nenga korancho ngeribaga ngende na inche nkore campaign igase gatagantena era no maito bwata amang'ana amange campaign kie kuranchi yoranyore ngamatene tigaye ngende nsabe chikora na balimu bakorete babwate agante byayagenda so I went kagenda na inche ngakomunu na abandi bari gwaka zimbaga etire batusaba chikora inche learn from them ngabori ngaigwekero kyali kurukunga women cluster in 2010 ekero gekyo women cluster gotenenera rende chisukuru chezoniga rende so ngaigwekero gekyo
nkaba na inchirende nko kianati ngatware ekerogororo kero twanya kogenda igo igacha gekabanga bono ekerogo kia baremafu na kero kinkero nyuma ya katiba bono ya achiri kera 2010 kani katiba teracha ekere katiba yacha bono yabiri kero kia baremafu ekero kia baremafu nkerororo buna narenge ime ase byarenge goetigu gotwaicha nande chikora chiuchu gwa round yende njengate bono because ni ndo maremafu tigangende mbori ekerogo kia baremafu so abonati bado so ngatangazira abarimu naki ekerogo ngera yachete kia baremafu ekekonye mongete onde gokorora koreki akeire aborie abari matanga borie na nkabatebie so ngatiga igorende bagantene ikigo yachete anda kwanza no muya tubwatinda mwamu gwatutigeire ase ngenje nare gusari kubori ngane kyaguma ni cluster oiganande nare kuira so nchingayenda ngakiruchi kora nande nabarimu omaite nabo nkwegena nabarimu nabarabo nabo banyegenete so gasi ngokora narenge mbono turuchi ninye chagete na etuni chagete one elirio mweli elichigo chwa kwechiga chiakwa ababona baregeti 2019 ga 2019 yambo ona arongete binaki tiga ntigere naro kandwaniri nganera akeru omulemavu yakuruku Sophie kamata Sophie njete niwe chikobori kure koranje libaonya gwetana naboire na gotigeire tachiete naranga narenge serious komate so ngatiga igo ochigo chiwakwa ntoka kubakanya gotana erena ngayache erena kuba ngayache akaiona inje bakandira ngo chiwakira abande ngaka chikoro igo na bori tikianati baka buna natse konyore nomination yeye empathy kiko nominated UPA upa yes ono te bonwa siasa ya uwe chakirite nat korangi miaka 10 kuru 2010 mpaka ugacha go tiga 2019 2020 irangi miaka 10 ugaita bote kurole karanga bono na beira moneske go chigura bono abantu nkobori bare amangana aya nande yabire gesio esa olintwe ndizi tibuna botambe motutole gotwara omo MCA omo chole bwa mangana y'abantu bari no borema abantu bari batama etinga ngaki eleni akoreta agachorwa ngaki na inchenda akorenkoreki nchorwe toango bono akamugana akenga na kikwenyo lete party ku UPA Pinero United Progressive Alliance yes good na kibono kwenyo lete ase chame ye ku UPA wikiruga chago ko ase kesongo ko win chinkoro chiaba kubwa kiagire byame binge ebimanyire ko bebya abantu kitabanye nemba ko lete baro mali bakura mo bolis ko galinga no ando chikuri kero kya nomination na ko ngwe kiagire tayari abanye nemba ko lete yani ngamne ndo kere predetermined bon ele ni misati yare kiakora bakocha kwa UPA chame yenengani na de bakocha wikiranga ochorirwe ko represent ya balemavu as county assembly ya Kisii biyabana sengenje okuboligo ingirane no yo kuboligo gosabo bakuboligo number 1 we go to our interest ona nagotebia kero na karolire union of issues bago chicha ebinte kabisonga twara interest usenga twara okuganinga na injanga angana na ababuna bale ono oyo tegete nere abebuna inje usabe nominated we go to our interest nende we koro kinga no tagete ekero koro kigendo ngane no tagete igo kugechira so njebona na inje na twara interest ngani tagete ena gechirete goikogende orore abatenete party register of course tali nchibwe kana registered but I was the better option go ikobe member abali muri score ngole maswali go ikobe member ye party to gocha kuyuguru kenyoro maria ngabono injo nominate we ya nabo tamanyunga no roro egente kenene soka isiko naye manyakaninga ngano twaro kuganie Dato waterera bugo Helen ngulyo muri ngeye kro kun Ndizi TV obwansu bomo gusi le rondrax tiga karastene chinguruga ngere karastene omo MCA abo kanyana nembeo
ona batango kali fani ndo chenye mbeombu yego utaga ngitono mukubwa ona mbeombu yego kolema ase obogima ntagete twende studio tonyo otwe mo TV news namba yesi mibuna botambe na enoti sana ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye twirane studio TV ubwansu bw'umuguzi Ekeruta giti company iwatu bumanyu bunge asamangana yichipigipigi chigari n'ibyuma byawo ka in general abanigo bakohonia chipigipigi cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikubuturo bunyansi jigenereta chigutumikaze cyabisi na bwigose kinyagatari n'iki spare parts cyabo boigo mbabwa digitaire chichipigipigi n'ikigari chi oil cyo gukorera service mbabwa te garage yo kubarira kigari n'abarusiya bari n'ubumanyo bunene ngokonya bari abaguri babo go process logbook n'iki number plate nkorwa bari warrant y'umwaka onda bwensi wada na batambe abakonyara service cheito baby kituktu ko teki spares abakonyara abakonyara seli go liya rice discounted and also zikitawo nexiga niko bari ni cyumucukisi ashe nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisi Isotik gusoba Krisimi asenamba enotisano na ibere iseto enotisano na ibere iseto isano nemo inye ibere isano no iseto kianda gose enotisano na ibere kianda isano na ibere isano no iseto isano na ibere isano no iseto ibere isano no iseto ka in general power for better living. Maya de chiba sanguru kugira Marieta mange sana. Ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chindunda chinyenge chance yawo yobugwi igere iguru chindunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chindunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro omurigeria niguga nitikugura ebintu byogutumika bwo usikohonia natumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebusani abagusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omochere amafuta y'ingeni icumbi gichuzi ebisuguti amabere n'amaji y'ukonywa boigo nkoni abali gisabuni cy'imete na kiriya cy'ikibawuda ebibiriti cy'tissue paper emeito ebitabu ebirugu by'ikiplastic n'ekitangi cy'ukubikira amaji igati y'ebintu bindepinge ase bali bakwagaca timokumia ekiagera nigo bakonia iron rods chonzi amabati emesumari kisimiti kirangi cy'ubwaka kinyomba kiwaya mesh kiwilbaro kisenyenge n'ibindi binge inyoranka nigo bago kubuguria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuyo nabokubeke oda yawo ku Rwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi amete no wakiruru na bwatobo maine bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngo mukichio de cyabo na basi chikeshe bita babarikera nande na make sure yo deri nainana e customer manya nori gete odo koririki obye nabongo bwakera back na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ibintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna buto bwati customer bita bange mono kigari chitonganda chire migori
Isabania, Kianja, gocha bare bandi side ya Rift, Kilgoris, Lologoria, kwenda bare Sotiki, Bomet, Nyongeri, Chokchioda, gocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na Boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na Bogwa Kisime asichina mbichi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Yamono omwanchwa omumurigeria nyoranga ogendete kurigeria Ndizi TV obwansu bwomogusi gitasengi hachire nkumari gitasengi gitangaine ime na gusiengi maso ukoraria simurito mwansu omwanya gitinge okrokunga ekegusi inyoranga gaiga no konyora amangana magia amangana magia yekera kegoro chingero chinyansu emirori menge yogosemia ni yogokomanya boyo kyaga Ndizi TV ganga itontwe no gogosemia gokomanya na gokogokia boigo na ndiranga naiga no oka tobwate omuroberio bwoborema ase oboima na TV ndengwa de botambe kega mongina heleninga na TV ndekaroro yo yuko kabako igoro twabari lakini Ndizi TV igano tobwa tomururi bugima bwebirema okuruguma borema ase obugima stori neganga yoko abantu baito bali bali marete na baroburi bagali yabo ase media industry konyora libagali libatanyore amato monto muri muri konyora libagali ase TV goseredi na wate bange sukuru bali goita kwa etiguga kwa eti wate bugochia kali raisi iko Ndizi TV no kamangana yabo kanyura mwancho muligeria no tore live ase chifechi chamito chonsi chia social media pages chia chonsi Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News enamba yesi mibuna botambe enotisana ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye kira ujumbe nasi bwate yerutega abo ekiagera ntwe okogani kwao na kuo ogochika weito gosogochika kwao na kuo ogokora weito kelio gochika na kitogokora omwanchwa omurigira studio igonde no mongina Helen Nyamuita misati ore omo MCA omochore otenerete abantu baminto abali no barema ase e ward amini ase county ya Kisii erebone ward yaye ne county ngima ase birema byaika Kisii county omongira Helen. Yes. Watu atigara garinga kaza denomination kabe a member kabo mu bwatani we chama gete naryo oraikiri obochori obo oja kobera mino ochokore gendo kieki ochorwe gosobera muao ochochorwe ono mongina Kisii county ase chinga kichamaega ngagete chintunda ibere chia etire obochori bwa 2013 na 2017 ntwa bwate mo MCA oreko represent disability ase county assembly ya Kisii nkibono ya kumotivate gosenki kiagerete okarengera lingabono tigoso ase party yeye egere ogosinonyo kero no bacha kwa lenge shiwanga bona yo gocha koraki na tusi bote bani kimaene yo asa to kabemba ye party ando keriki aria uno monto moremaru taibo maene kwa bwate ngana yo koraki ogocha gochoro lakini nkialengi me yaonga onyoribaga ochorwe ntimaiti bobe nkibona ikiaste go motivate kosekugera ugacha gosoa kitari ngororo emiake yama wanya ndiyo minto this a brother of mine moliko mogali okorokuwa Mike Moseti Mike Moseti yeah yes nanga ngona baboli nganga imu arenge mutare go choro 2013 17 gocha mugacha goikira katika toikirega 2022 ndatebe na buna boko na gokia buna keralitu koligo ika buna bongaini boko nya komenta kan tingo tebanga inki batabere tonga nyandito manyenga kieyu to apply to choro na batu wale ko apply bado nto chorwa lakini rende ngagitenga kieyu bono buna inje konyora tinda atwara interest
gocha kuboria kero kia nomination nende nataka ngotenga tarigo na registered igoriuka na registered nchikoba nominated usi tokobe member igotu ninde bakonominate igeganga yao kwa registered as a member na ndo apply for nomination exactly bono chinga kiechio ngagete riri narengo mwalimu siasa ya politics bono gocha tiarenge imeya ne mono nyikuboria maswali nga ninki omonto atabere to nki omara mabwata achorere tu lakini nambete kuyungamba ile tamangana yukoti bakaboli nga naki tutabwati omara mafu ase county ogototenenera mpaka rende yaikeireiga twachire gotino kandi atebe ng'e twatinokire nainto gateba ng'a ntorororo tugasaba rende ebiroge ebi bia nomination nyande nyasaye agatokonya tukanyora because tiriare kobera asima nainde nonye twaaplyete tonyore ase ng'encho chikaunti bado nchirorore echinde ebunangagete Nyamira tebwati bono bwatebe ng'anga kieiyo maybe siasa etarengo nande bono bomanyi ikantu bwatebe kiankeri ng'a uno kona gokina obo ng'aini bokona gokora bokona komenteka obo ng'aini bokona komenteka umong'ina Helen ekero mwasoa gose ekero gwasoete county assembly ya Kisii chintunda ibere chiaetire monto o disability takoretiki ataiyo bona ekero gwasoeta aye andake esemetinye kwa birororo nchangamoto kikomire na chiro chio andake chirio ko goteba onye nyarikana mboko ritangani kusonye ndirio muntu arengo ko ritangani ango twasukire kerengeki abalema baito ase county oisikorigereria abange tibabwati obumanyi nainde abande bado tibaranjira nanga mbalemarete bono egento twakorire egere nabaro bachikomanya ng'a mbarororo no kobabekamo ase ebiombe egere bachikonyora obokonyi buno ore gacharedi serikali teo gokonya as an individual lakini ekero more in groups mubwate ebiombe ngokonyi more as a group so ekina kigento tokonya gokwana asitokogenda emekutano ng'a so ebiombe nari nonye nekero mogokonywa bune group bono igona kwa bekamo oko babekamo nende tobatebi nonye omonto bwegerera bana ngoitora street kwanyora omonto ateneine aisaransete yani usinyukumobori na inki yakoreta gaiga nende inki gegocha gokurusi gaiga so there are people behind those people bako bareta gabu ngabanye gosabirira so ngo bateitore ngaki onye ndiria barwe street babera asige omonto nabeke stool abeke nonye no meno ranya koni nabo konyora okorireki onyorire besa agwekonyera bihamano ndoche sikega bunga alpha nyandiko oyo gari manager gari ya hotel Nyamira gari abane ko gotara Nyamira ndaga nabo gwetari yako ekerenge bono kiengoko inganji togoki alpha nyandiko mo manager o gari ya hotel Nyamira gari amadinga brother power na bombaroche no mheshimiwa Helen and they keep up the good work Ndizi TV mbele ninwe obwansu bomugusindu yangu alpha asante soko ndira kobera Ndizi TV abantu bakuri lunch ga Guardian babekire Ndizi TV bwansu bomugusi umongina Helen yes ono mwike county assembly watenge ndwa kolire bono nokobeka abale maru amo umuntu arokwebori nga ekero mwachete state kimwanya orete bari gwetani ugosabirira ko igaiga iki mwanya orete kera assembly gari gose county yabiro rase myaka 10 yabangeire abale maru kenegere mwasangete in place ali bana twikiraiga ebintu mbiroro byagasugumiru taringati yabwato muswate narororo ngagetote nenerete obetene nominated lakini egaikande kabere igatima itiki kiabete epiri neroro barenge gusukuma into bono nero torengereti tochito toyesukume badimba bwate bill na roche bill ya reto 2016 bono tichindike skemoto bono na into na tochito sukume tororenga yego ikogotoro alie ese county tindi njebweka
ntorororo abo twabete nominated batatu nende ntobwate no disability expert yoyomo so abantu twabete nominated asa abalemafu ntore 4 tatero ni mwote limwe na nyoni kaunti ase mwaze mwana limwe nyoni mukagwira kabisa muka nyasaye bwanja amwanjo muligalie karo kun Ndizi TV owansu bomugusi omwalebulira sembe okro kunwa walema aso bogimambwate omongina Helen Nyamwita Misati nominated MCA tokugamba tu amangana itoyo walema Kisii County mono ara assembly garia nakito kora abantu baito na barogo banyarako bagwikira obwene bomuntu mulira linyuranga na botonyera gwitera social media pages chito Facebook yito Ndizi TV News Digital, YouTube and Ndizi TV News, Twitter yito @Ndizi TV News anabo igo enamba yesimi noti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inyeruta ujumbe yawo gabo kyageranga yito no gukora buna ogochika kwa ukore omongina Helen mbali bakubolia iga nkebera abantu baitu abalemaru abalengereiri ko osaye kwalenga bono tiga obe nominated ogende gali assembly otige obwari mukene gasi gwakaretheki ni gasi kwalengi ngiyo kwa moyo otige gasi ole sure obwato bwene ngiyero no ikaretheki eyero no ere mpaka na ikiri myaka gete oimokoye bekense ochikurigindo kyogo batisha ekero kurigereria ntobwate changamoto bona abalemavu kero narengo mwalimu na bantanyale gukwana kurwari eriogiria ne rigwekane lakini bono kona chire gali asama chika korosiwa nintu tokonyarosia nende nje ni maito bokongu toeterete ni ntabori bali no balema nje bwekani nyamanyete konda atene na alingo tebanga gendo gete tokoleru nabakonyora abantu baito bakonyekire so ekine kigiansugeti mono koruri tangani na hotene ki na so miri sukuru chinyinge because abalimu balite barenga ku understand incheningo na inde mbale kumanyanga bokongu bwane mborobi imbwate so na kiagerete na ki tigana inche mbori kero gikonda akegu na inche ndore na ki abantu baminto bagokonyeka abantu baminta babwate no bolema igone ndo ya kwirete gari no bosugu mukoriko rumengana ki gento nkira getakoretiki getali buja na intu getali buja na intu na gobe ime ko tomanye ko nyoro bokonye now omongina Helen yes gento kende nkere kyabiri kiko no kwanika isiko gaiga okonyora nga chi budget nkobe kuchire chia abantu bali no bali mutaje dai Kisii yoka tali Nyamira tali Wasinigishu tali Bometi tali wapi kwe unga balemaru mbabekere tuwe budget na bono niyo to mwakanore think yaringe 2016-17 financial year ametindeba Kisii County babegete ne gwetenga babekire kando na tukura 7 bibiri ngara mugwate bibiri active ga bibiri makonye ntamati gose bono mbirororo na inchebu na omoralia gosomo sakibwa mangana na bonkuga ni komanya go chimenga kikorteki kikere na monekera mangana aringete abantu baminto abari no bolema kutakande komanya kikere ngenga kiyo abantu baminta balema ruba babekere tuwe challenge milioni 40 na isano 45 million 45 million kero go chirigeria engabona ne milioni yemo asikire ward nyandi cyari ko kire ward ndi totebe igone milioni yemo kire ward maybe buna wacha wata kero mwacha mwanyora nge bill ne koretheki ni yetigire nchira magendero kimwanyora buna bono gwaso assembly ga na bono tandi kote mwanyora tikante baye bona hele nanyora ntikwanyora abantu baito ba disability ba Kisii ba koleirwe ikibono utegete ko make sure nga kuruga go chimotwe kegere basanja kabekirwe nkwanyora kende kire in place tingo te bangana rorire kene semetinyi to abeire budget yo maite gocha eito araro sini supplementary one actual budget gotyo mo tinyo sitaiga so nande egesiekia inje ninde member ye budget no budget committee no de budget committee na injente ne abantu baito so ekero ebinte ebigocha ko bagwa nalinda achendo rengi na intuto tokobagerwa one ngikero kibabekere tu ngakiyo kero kitingo te banga ningero chose babekere tu osenga igiachiete bona
Egento kende ndoche mwana gaundi keire mokori gasi obwatoborema oyakoro ku Judy Oroko. Judy Oroko na morete ga Ndizi TV ngakie iyo garo oyo gari instructor gari Nyaburumbasi Village Polytechnic. Oyo mwana mintore no borema ako ndocha ko indicate iganga kurubalikwa bakorire gasi amatukata limake mbabwati no payroll numbers mbana gwakanu mushaka gwa payroll number gato bakoraki to gwakanwa so ntagete ngagete okono gusabanga tebyo mweshimiwa Helen Nyamuita kubale gari assembly baende batugwanirire banyuri accounting antu bwate lichiko liko kwa affirmative action gaki twakorire gasi amakia tutanakonyore meshara na ndroje no muntu moremaru wone ngagete ngakwegura mararamika iyo no manya buno gochikoraki kwa niaba y'abantu baminto bari kire babwatoborema ase county ya Kisii umuntu nde gotorikiraga oyo nertana kurundize TV ne mo driver wa girls ali Nyamira abatebanga no arime omwalimu John Rasugu yonyagesenda ali agotoka bagatebanga no barime abantu bane bagwakachiranga gali Kisii ndo chemba street yo amaboko kunatu bantu bali Kisii town stage mali babakachirangi asanti yo kwandikiro jumbeye namba ya ndo chega katimbu ati no gwate namba yito gabo thank you ariko bakoli kerieta bono bali mostretie omwakira ngiro kuturu tikatoba pole umongina Helen ntakete twanda bono oruengana yawo yo mwerio ntakete ndakoboli na uchimotwa ngaibwiroche Wetani County Assembly kama nominated ochimotu umaite egiyote getobe na nyora na bogocha kwake ba so wetani nga bona ganinde nominated DMCA ninde na bonda gani nche wetani koba omu MCA MCA gochimotu gochimotu gochikoboli chikura gosochi kwa nyakwa nominated bad umaite rero buno goseru wacha nse konyore ne ngobuya ninjira bonda abori igonga zero gochi no umaite abantu baite bana rabo ogo jiweta nanje kanyango serunde sana umanyete naboko naengwa serwa omuntu gaetire gakonyorire agoteneniri nando mate ntu abalimu umuntu agosoka gokwemia so ago kwani una nago kwani go so nza kanyana inche echingo sera nabonda ndasira kini kerengereri kya gochikobori tinda gitwara lakini rende ese kwa bananchi na abeire bya because yoko serungu acha matana boko etoru 50 oyo kuruma ya garu 500 no yo kuruma ya gapi aruchiri bubere wacho oli ne birangere bya Nyamuita kali bya Ndizi TV bono bwansu bo mogusima lwa sembeo okoro kwa ma ase obogima mongina Helen bono engana yao yo mweli bono natakanta bya abantu baitu baro babwato barema mumanye oboene bwaino mumanye oboene bwaino mogende mobwate chikadi chiri cha disability bali bande moremeremo mogende fata moyo guchi chi certificate cha exemption yakara no nyoko kuimbotie gali kwanyora evangelia abande bakoru ayetori koyerwa abande onye tobwati kasi inate boranya tax exemption naye nabo agasara kao ogokorana kabaga ke naye nkoegure lirube ligotebanga to rueba torue chogo exactly torue chogo na ndete negote abantu baito gaki mutuanje omuntu takonywa mubuo abantu baruense yonsi bigocha korango nywa mungale malite yaya anja tuanje bana tuleiga na into nabantu nabaibuli mwanya rira abana babwato barema bakini na inde baire eschool biamono abwese bakorera eko garanche koligina ndoche gukwanira amangana ya social fabric igoro yo konywa igoro yo konyora abana oni chenkolete ga tukwanira amangana yeso boime mangana manga abantu bakuburiga igoro up to 5% chiegasi 30% chia procurement na sengenjo chinga kichizo chiko bachinyenge mungina Helen na ndeto tonyora libagalinde tomolete ga ase studio egara tuerere nganki bakora igoro ya amangana employment na amangana ye biashara 30% procurement mabaga disability kumwanchwa omurigereria mongina Helen mbya mona so wancha go Ndizi TV ande keratora kuganie ande kabo muororo bugo cho mwancho omurigereria nyorange ye kware kurigereria Ndizi TV waso mugusi omurore ko kumogolema ase obogima engane ntwani litukoria rero sokoro yana bika bokinya tebeti ngayara mokungu obande nyangireweri torusi mokorogoto mokungu obande nyangireweri
torusia mokorogoto yo kwa biri koligete murwego rw'ingobore ma ase obogima libagaria bonsi bali bahane kya murwego kira senchire ndonge ase semo ya Mario ya Masanoku na boygo chibicha gari studio lisa se kuna botambe Abigail Gitana bakobwatira na babo Melody na boygo Brenda ensemo ye imanyererio oyo minto Joshua Auta nche no muralio Brother Power Jared Wilberforce kanande ikinde tigomonene abalindi Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.